Madame la Présidente, cher Bernie, cher auditoire et surtout, cher Olga. Je vous propose de commencer par une citation de Georges Perec qui, ô magie des affinités électives, me semble définir parfaitement l'univers d'Olga Tokarczuk. J'aimerais, écrit Perec, qu'il existe des lieux stables, intangibles, intouchés et presque intouchables, immuables, enracinés, des lieux qui seraient des références, des points de départ, des sources. Mon pays natal, le berceau de ma famille, la maison où je serais née, le grenier de mon enfance empli de souvenirs intacts. De tels lieux n'existent pas. Et c'est parce qu'ils n'existent pas que l'espace devient question, cesse d'être évidence. L'espace est un doute. Qu'y a-t-il de plus juste qu'un artiste au service de la compréhension d'un autre artiste, qui en donne en quelque sorte le mode d'emploi? Oui, l'univers d'Olga Tokarczuk, c'est exactement cela, un questionnement, un doute sur l'espace, sur le lieu, sur ce que l'on croit familier, ordinaire, qui sous sa plume devient l'extraordinaire, sort de la routine, se révèle au contact de l'altérité. C'est dans ce va-et-vient entre l'enracinement et le déplacement que son écriture prend toute sa force, que ce soit dans Maison de jour, Maison de nuit, l'un des premiers livres traduits en français en 1998, Les Pérégrins plus tard, ou dans les livres de Yacoub encore plus tard. Elle révèle l'insolite tapis dans le quotidien, fait de chaque lieu un territoire en devenir. L'un des premiers textes que j'ai lus d'Olga est une petite nouvelle qui date de la fin des années 90 et porte le titre ô combien éloquent, Le doigt de Staline. Elle y interroge l'arbitraire de la frontière. Je cite: « Mes grands-parents appartiennent à cette génération qu'on a généreusement gratifiée de plusieurs citoyennetés. Ils sont nés sujets austro-hongrois, ont grandi dans la Pologne ressuscitée, sont devenus soviétiques, puis citoyens de seconde catégorie du Troisième Reich. Après la guerre, ils ont dû se déterminer eux-mêmes, polono-ukrainiens en Basse-Silésie. Mon grand-père est mort 1 an après leur arrivée. Ma grand-mère n'a jamais appris le polonais. » Fin de citation. Cette généalogie, c'est celle de la modernité par excellence, une modernité liquide, pour reprendre les mots de Bauman, un autre polonais célèbre, mouvante, instable, traversée d'identités multiples. C'est une généalogie du métissage, du passage, de la superposition, le refus des frontières étanches, l'héritage assumé de l'entre-deux. Dans l'univers d'Olga Tokarczuk, le génie des lieux, ce n'est jamais une géographie fixe. Ces terres de sang, bloodlands, pour reprendre l'expression de l'historien américain Timothy Snyder, une forme de stabilité. Ces terres de sang, c'est une forme de stabilité que seul restitue le récit. C'est le pouvoir des mots, un savoir intime, historique, ou les deux, à révéler, à transmettre. Car si l'ancrage est impossible, alors il faut un ancrage, EN, l'écriture. Je ne résiste pas à ce jeu de mots, lui aussi péréquien. Bonne chance au traducteur. Face au cataclysme de l'histoire, l'écriture trace une autre forme de stabilité, fragile mais tenace. Dans Le doigt de Staline, la nouvelle que je viens d'évoquer, un doigt se pose sur une carte et décide, dicte. La frontière passera là, et avec elle, des milliers d'existences basculent, déplacées, déracinées. Aujourd'hui, ce pourrait être le doigt de Poutine ou de Trump qui désigne, raye, le doigt du dictateur. La dictature,
du latin dictare, répéter, dire, ce sont les mots détournés, dévoyés par le politique, vidés de leur sens, kidnappés, instrumentalisés. Et l'écrivain dans tout cela, l'écrivain vient les reprendre. Il en restitue la richesse, la pluralité. Et c'est bien cela, au fond, le geste d'écriture d'Olga. Refuser l'univoque, refuser la clôture, ouvrir, relier, faire vibrer le monde dans sa complexité mouvante. En remettant ce titre de docteur honoris causa de Sorbonne Université à Olga Tokarczuk, écrivaine polonaise, nous réaffirmons haut et fort que ce sont les valeurs auxquelles croit notre université et que nous transmettons à nos étudiants. Dziękujemy. Olgo. Chers récipiendaires, j'ai l'honneur de vous décerner le titre de docteur honoris causa de Sorbonne Université. Olga Tokarczuk va s'exprimer en polonais, donc je vous invite à prendre les casques que j'espère vous avez pris à l'entrée. C'est la langue dans laquelle elle fait ses œuvres, donc ça sera aussi la langue pour aujourd'hui. Please, Olga. Thank you so much. Thank you for this beautiful, energetic music. Thank you, Małgosia, for your so deep and really beautiful speech. And really, I would like to ask you to let me speak in my language, in which I'm writing my novels. It will be, and you have very great translators. Thank you for translating here. And Polish is really beautiful, so. Z ogromną radością odbieram ten zaszczytny tytuł i bardzo dziękuję Wam, że doceniliście moją pracę. Jestem jednak świadoma tego, że staję przed akademią jako przybyszka z innego świata, z nieznanego miejsca i nieokreślonego czasu, gdzie ani eksperymenty naukowe i detaliczna bibliografia, ani indeksy i recenzje nie grają istotnej roli. Pochodzę z krainy Metaksy. Metaksy, tym słowem Platon oddawał pewną tajemniczą realność, która wykracza poza ludzkie doświadczenie i poza to, co człowiek może sobie wyobrazić. Jest ona paradoksalnym i nieskończonym obszarem znajdującym się pomiędzy pojęciami takim, w którym rozmywają się znaczenia, gdzie się sobie przeciwstawiają i krzyżują ze sobą. Metaksy opisuje ten rodzaj bytu, którego nie da się zwerbalizować ani poddać analizie. To coś pomiędzy językiem a wyobrażeniem, obrazem a przeczuciem. Coś nieuchwytnego, a jednocześnie najbardziej realnego, ponieważ wpływa na świat, na jego historię i pojedyncze ludzkie egzystencje. Jednocześnie kraina Metaksy to ten obszar doświadczenia, który zawsze pozostaje niejasny i zamazany, trudny do zwerbalizowania, niemożliwy do tradycyjnego naukowego zdefiniowania, w którym ciągle trwają procesy stawania się, fermentacji, buzowania. Tu biją źródła mitu, tu rodzą się opowieści, powstają potężne obrazy. To stąd do naszej świadomości przedostają się treści i dziwne, i owocujące zarazem. Tu mieszkają postaci z mitów, baśni i ballad. To świat sztuki i literatury.
Tu rodzą się metafory i symbole, za pomocą których nasze wewnętrzne kontaktuje się z naszym zewnętrznym. Przede wszystkim jednak kraina Metaksy odbija wielowymiarowe skomplikowanie świata, chroniąc je od skłonnego do uproszczeń ludzkiego umysłu. W krainie Metaksy światy istnieją poza czasem i poza przestrzenią. Są jakby zawieszone poza fizycznymi sferami, a jednocześnie ciągle obecne. Madame Bovary na przykład jest jak zatrzymana klatka filmowa, która uruchomi się automatycznie, gdy tylko na nią spojrzysz i będzie odgrywać swoją tragedię po raz kolejny. Znaleźliśmy się oto w bardzo niepewnym, może nawet niebezpiecznym okresie historii świata. Stary porządek polityczny wydaje się rozsypywać w pył, zaś nowy, powstający na naszych oczach, nabiera niepokojących kształtów. Wracają, wydawałoby się, dawno wyegzorcyzmowane demony. W globalnej wojnie o przywództwo nad światem informacja wykorzystywana jest jako broń, za pomocą której można wprowadzić w błąd, zmanipulować, oszukać, zwieść i w końcu zabić. W takiej rzeczywistości wszechobecnego kłamstwa musimy jednocześnie dbać jak najstaranniej o niezatracanie materialnych i rzeczywistych konturów naszego świata, zwłaszcza w sytuacji, kiedy napierają na nas hordy fałszerzy, diabelsko biegłych w szokującej interpretacji faktów, zdolnych uczynić z czarnego białe i odwrotnie. Gdzie zatem jest miejsce fikcji literackiej w wojnach z fałszem, manipulacją, dezinformacją, mistyfikacją, fake newsami, przeinaczeniami i zwykłym, ordynarnym kłamstwem? Czy mamy jeszcze prawo do fantazji, mieszania planów rzeczywistych i tych zmyślonych, albo tych odwiecznych, które mają korzenie w naszej zbiorowej psyche? Czy czas fikcji literackiej już minął i odtąd będziemy domagać się prawdy, samej prawdy i tylko prawdy? Czego oczekują od nas ci, którzy pytają mnie na spotkaniach autorskich? Czy to wszystko, co Pani opisuje, to prawda? Co mam im powiedzieć? Że jest to prawda, która nigdy się nie wydarzyła? Często się nad tym zastanawiam, kiedy siedzę skupiona przed ekranem i wywołuję z jego mlecznej drogi postaci i ich historię. Czy ja kłamię? Dlatego tak ważna jest dla mnie dzisiejsza ceremonia. Uhonorowanie mnie zaszczytnym tytułem doktory honoris causa uważam za symboliczne i polityczne uznanie przez Akademię naszej krainy Metaksy, z której wszyscy przecież się wzięliśmy i w której spotykamy się wciąż jak najbardziej realnie, choć bez granic, paszportów i języków. Dziękuję bardzo. Merci beaucoup.